bendita tierra de amor. Tuve lejos a visitarte, mi linda tierra El Salvador. Me siento alegre estar en mi pueblo, con mi familia, con mis amigos, viendo mis sabrosas pupusas, también yuquita con chicharrón. Mi nombre es Sujeli Marcela Castillo Marcía y soy la reina de las fiestas titulares de Conchagua. Y les mando besos y abrazos y un saludo muy caluroso a los residentes de San Alejo en el extranjero. Mi nombre es Cristina Taliviera, soy la reina de los militares de la Ciudad de la Unión, felicitando al pueblo de San Alejo por estar en su fiesta. Y invitamos a todos los que nos pueden ver, elsalvadorsinfronteras.com. Mi nombre es Luisa Verónica Viera Lara y soy la reina de la Policía Nacional Civil de la Unión. Les saluda Jacqueline Estefanía Costa Benítez, soy la reina de la Gobernación Política Departamental del Departamento de la Unión. Es un gusto poder saludarlos, un saludo muy cordial para el señor alcalde municipal de San Alejo, Ingmar Barrera, también a los hermanos lejanos y a los que residen en San Alejo. Felicidades por el inicio de sus fiestas patronales. Es Stephanie Fuentes y soy la reina del Golfo. Un saludo para todos los que nos van a estar viendo por este video, por la página web de El Salvador Sin Frontera. Agradecemos al alcalde por este magno evento que está realizando en estas hermosas fiestas. Mi nombre es Cindy Yasmina Velázquez, reina del carnaval al emigrante en el exterior. Es para mí un orgullo haber representado a todas aquellas personas que han tenido que emigrar por una u otra razón. Mi nombre es Stephanie Francisca Cortés López, represento con mucho orgullo a la Ciudad del Carmen. Dilce Judith Contreras, estoy feliz de estar nuevamente en su página, en la página preferida de todos los salvadoreños, elsalvadorsinfronteras.com. Muchas gracias, un saludo muy cordial a todos los habitantes de San Alejo y especialmente al señor alcalde y su consejo municipal, así como el comité de festejos que le ha ayudado a preparar este gran evento. Felicitarlo porque tiene una afluencia grande. Yo creo que esto es parte del trabajo que el señor alcalde con su consejo hace, y desearles a todos en realidad que disfruten estas fiestas, que disfruten todo lo que el alcalde hace, porque lo está haciendo con mucho amor para sus ciudadanos, lo está haciendo con mucho amor, porque a pesar de que es su primera vez, siento que lo que él hace lo está haciendo con una gran dedicación a su pueblo, que cree en él, que votó por él y que él se siente comprometido hacia esta población.